Amo, allora è arrivata mia sorella Desiree, auguri che oggi è tuo compleanno, auguri da parte di tutti perché ora lo scriveranno Allora mia sorella ha chiesto una fetta di crostata al conde, guardate che fetta ci fice Perché fai il compleanno, questa è la tua Ma non ti vergogni Ma è più grande della tua perché lei fa il compleanno, chi se la tocca Cioè cuore non ci farei caso, ora te la taglio io E questa è la mia Guardate che differenza, questa è la sua, chi ste a me e chi ste di desi E lei è buona No vabbè Perché c'ha lo stomaco grave Sembi tu, si mi fa fare brutte figure anche con mia sorella Comunque ragazzi, ora avete capito che stasera ci sarà la sua festa Quindi tra poco arriveranno le pizze Amo, l'hai ordinata la torta? Fatta io E ho avuto Fatte gli affari tuoi Vabbè non lo sappiamo se arriverà E quella di due anni fa che non abbiamo consumato a Pasqua Non lo sappiamo se arriverà E era congelata Vabbè a tra poco ragazzi Guardate che ci resta da A da piccirì da mia Guardate Saluta a te Saluta Ciao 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 Questa è la mia No vabbè Perché c'è Ciao Ciao 오늘은 Ciao